Medèi es una pèça de teatre de Max Rouquette publicada en 1989. La companhiá Rêve du 22 mars la joguèt per lo promier còp en 2008. Emé la collaboracion di comedians Célia Demaré e Bruno Paternot, Medèi es adaptada en version bilingua supervisada per Jean-Claudi Forêt. Anam ara au rescòntre de Bruno Paternot, qu'interprèta mai d'un personatge dins aquela òbra màger de la literatura occitana. Çò que reteni de la pèça de Max Rouquette es que Medèia es a la marge. Es a dire que es a la marge perque es una femna, es a la marge perque es occitana e qu'es una caraca. E donc, la companhiá Rêve du 22 mars trabalha sus la question de la dominacion e donc sus la question de la marge. E çò qu'es fòrça particular amb Medèia es que es una causida per ela. Es a dire que es una reina, mai una reina de res, una reina de caraca, e donc a fach la causida de daissar dins la marge. Adonc, avèm tres biais de lengas e de parlar dins la pèça. I a Créon qui parle donc dans un français qu'on pourrait dire pointu, le plus neutre possible. Et elle, quand elle parle avec Créon, elle parle donc en français, dans ce français qu'elle maîtrise et qu'elle comprend. Quand charra ambe Jason, i a una diglossia que fa que il parle de temps en temps en occitan, de temps en temps en français, que ça bouge de l'un à l'autre en fonction de s'il s'énerve ou pas. E, hein. E ambe Carnal, qu'es son amic, son paire de còr, son confident, lo vièlh parla sonque en occitan. E donc i a per cada personatge, e per faire la diferéncia, perque interprèti totes los personatges, per faire la diferéncia, i a tres biais de lenga per tres personatges. Seràs mai veosa qu'una veosa, mai sola qu'una loba. Tu n'as pas tout dit. Lo cotèl. Avèm trabalhat mai que mai sus la question politica de la lenga, es a dire que per de qué faire d'occitan en 2018, de qué vòl dire montar una pèça en occitan per uèi? E sus aquesta question politica de la lenga, es a dire de pas faire de parisianisme e de mostrar qu'aquesta lenga, aquesta poesia de la lenga es un autre biais de veire lo monde. Nòstre occitanisme es tanben un feminisme, es tanben un ecologisme, perque si i a pas los arbres, si i a pas las fuèlhas, i a pas la lenga de Rouquette, e si i a pas d'egalitat, i a pas d'occitan. E donc, lo mai important es de mostrar que quand volèm, se podèm faire comprene, e quand volèm, podèm comprene una lenga que parlam pas. Fasèm de teatre de carrièra amb un tèxte que se pòt comparar a Goethe o a Shakespeare, e çò qu'es fòrça interessant per nos es que la carrièra, es que las plantas resonan del tèxte, e lo tèxte pren sa fòrça dins lo cèl, voilà, dins las fuèlhas. Max Rouquette es un escrivan de la natura, e lo tèxte es estat escrich per la natura. E aquò's, sèm segurs que los espectators lo pòt sentir fòrça. Amb autres maires per las dolors grandas, dolor per li balhar lo jorn, dolor per li barrar los uèlhs, dolor per li balhar lo jorn. Dins la dramaturgia, sèm partits de l'idèia que la pèça èra un sòmi. E donc, Medèi a una obsession per lo Jason. Sabèm pas çò qu'es la realitat, çò qu'es lo sòmi, es qu'es lo sòmi de Medèi o de Jason. E donc, dins aqueste sòmi, totes los òmes, perque Medèi es sonque ambe d'òmes d'en pertot. Es l'unica femna al centre de la pèça. Vaquí, totes los òmes an la tèsta de Jason. Mais n'es-tu pas rassasié de tuer ? Et j'étais prête pour toi à trancher, à abattre un par un. Lo personatge de Medelha es pas sonque una femna bafoada, que Medelha es tanben una reina, que i a la question del poder, la question de la marge sus la question politica. I a una istòria d'amor qu'es fòrça important de mostrar, perque i a una question de qual de dos va gardar los ninòts, los ninòis. E i a tanben una question politica d'acceptar o pas d'èstre dins la marge. E donc, avèm trabalhat sus aqueste dos plans per faire ausir tot çò que i a dins lo tèxte, perque i a fòrça, fòrça, fòrça causas dins lo tèxte. Avèm fait una reduccion dels tèxtes, mas après avèm seguit tot çò qu'es escrich dins lo tèxte, dins las intencions. Per una question financièra, la pèça montada dins l'encastre dau Total Festum es estada reducha a dos comedians. En mai d'aquò, èra necite que l'espectacle fuguèsse comprés per tot lo monde. La companhiá apliquèt adonc divèrs biais de parlar dins li replicas. Bruno nos evòca ara lo trabalh d'adaptacion e la recepcion dau public. La pèça l'avèm trabalhada per la carrièra e per lo jogar d'en pertot. I aviá un fum de trabalh sus la sonoritat, de votz qu'apareisson e de costumes precís, e avèm besonh de res. Donc, i a pas ges d'accessòris, i a pas ges de son, i a pas ges, i a sonque lo tèxte e d'actors que jògan. Elle est blonde. On me l'a dit. Et elle est devant toi comme devant son Dieu. C'est bien. Elle s'occupera des enfants comme si c'était les siens. Çò qu'es interessant ambe Medelha es que es un personatge que romègue, que romègue, que romègue, e donc, si avèm sonque la question en occitan e la responsa en francés, podèm comprene a fòrça çò que se ditz. I a totjorn quicòm que se passa o que se ditz que pòt atrapar. Devèm faire una adaptacion per aver un espectacle d'una ora, e la pèça dura una ora e mièja, 2 oras, 2 oras e mièja, se fasèm tot. E donc avèm decidit de traucar dedins per anar sus un espectacle que va dreit al problèma, aquò's un trin que part e s'arrèsta pas, jamai. Esparnha-los. Sagataràs pas la flor de ta carn. La fleur de ma chair est fleur de la sienne. Te derrabaràs pas lo còr per faire au sieu una cachadura. Non, tais-toi ! Je n'aurais jamais dû te laisser parler pour prêter ta langue à la voix de mon ventre qui me hurle de les sauver. Çò qu'èra fòrça important per nos es de jogar tanben per un monde que ven per lo teatre, per de gents que venon per l'occitan, per de gents que venon per Max Rouquette, perque l'avèm jogat tanben a Saint-Georges-d'Orques, onte i aviá de gents que èran fanats de Max Rouquette e que sabián pas que, pas tròp que Max a escrich tanben de teatre. E tanben per de gents que son dins la carrièra, que sabon pas, que san pas que i a de teatre, que se passa, que se debana quicòm e, voilà, que pòt aver la curiositat d'agachar. E Aurillac èra formidable per aquò, perque i aviá de gents que son venguts, qu'an ausit un pauc e que son demorats perque lo tèxte de Max Rouquette te pren al còr e avès enveja d'escotar la lenga, d'escotar çò que se ditz, e aquò's una istòria que te parla. Per de qué picar d'innocents? Il n'y a pas d'innocence. Partout, où se peut se cacher une goutte du sang de Jason. Ne'n son pas eles l'encausa. L'encausa. Et mon frère l'était-il ? Quand èron a Aurillac, i aviá, bon, Aurillac es un festival un pauc particulièr perque i a fòrça de punk à chiens que son d'en pertot e que son aquí just per beire, just per faire la fèsta. E n'i a que son venguts perque ausisson Medelha que crida estrangièr, sèm pas que d'estrangièrs. E a la fin de la pèça, son venguts e nos an fach de potons per nos grandmercejar d'aqueste pèça, d'aqueste tèxt, de tot lo costat revolucionari que i a dins aqueste pèça e de metre, fin finala, la marge al centre del teatre. Onte son los dieus? Onte son los dieus? Aqueste ser, çò qu'èra formidable es que i aviá de gents que son venguts perque venon a tot çò que fa la Maison pour tous. I aviá de gents que èran aquí per lo teatre e i aviá de gents que èran aquí subretot per l'occitan e per Max Rouquette. E donc, totes los publics èran aquí e an passat un moment ensems e contunhan de charrar sus la pèça, sus Max Rouquette, sus la vida, belèu. E aquò's un objectiu important, que de gents que se parlon pas perque an pas lo meteis interès, aquí se pòt parlar de quicòm de comun, qu'es lo teatre. Medelha, pèça universala e intemporala, es un projècte que la companhiá causiguèt subretot per son personatge principau, qui pivèla mai particularament son interprèta, Célia Desmarais. L'enveja d'espleitar una òbra occitana menèt lis actors a un trabalh d'adaptacion pron consequent, dins un objectiu de popularizacion e d'accessibilitat a la pèça en mitan urban. Sòmi, perque es un mot qu'es estat inventat per Max Rouquette e qu'es la debuta de tota l'òbra de Max Rouquette. Dialècte, belèu. Lo dialècte que parla, se per ieu, lo qu'es lo mai important es que parlan l'occitan e qu'es lo meteis, e qu'es lo meteis ambe de diferéncias. Los Saumes pagans de Marcel Delpastre, e aquò's una montanha de poesia. E çò qu'es interessant es que quand crompatz un libre de Marcel Delpastre, podètz lo legir e lo tornar legir tota ta vida, perque i a totjorn quicòm a trobar e a retrobar e a descobrir dins lo tèxte. Donc, fin finala, es un libre que còsta res perque te pòt acompanhar tota ta vida.